Diolch i ni wedi. Diolch i ni Dduw am gyfle arall i ddod yma i di ac i ni yn gofyn i ti'n nerthu ni ac i ti'n rhoi cymorth i ni yn ein haddoliad y bydd y cyfan y byddwn ni'n ei wneud yn dwy'n clod i'th enw di. Tri gyrha felly nawr wrthym. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch i ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 30. O cenwch fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd, ac am ei iachawdwriaeth molienwch ef o hyd. Emyn rhif 30, gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd-gweddi misol yn cael ei chynnal nos Iau yma, sef Chwefror yr 4 ar 15, Chwefror 19. Felly am hanner awr wedi 7 fydd ein cwrdd-gweddi misol yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 282. Ysbryd sanctaidd dyro'r golau ar dy eiriau di dy hun. 282.
Bydd awyn darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 119, yn dechrau yn adnod 81. Salm 119 ac yn dechrau yn adnod 81. Diffygiodd fy enaid am dy iachawdwriaeth wrth dy air yr ydwyf yn disgwyl. Y mae fy llygad yn pallu am dy air gan ddywedyd, pa bryd ymdiddenu. Cynnes ydwy fel costrel mewn mwg, ond nid anghofiais dy ddeddfau. Pa nifer yw dyddiau dy was, pa bryd y gwneud farn ar yr rhai am herludiant, y beilchion a gloddiasant bella i mi, yr hyn nid yw wrth dy gyfraith di. Dy holl archmynion ydynt wirionedd, a'r gam ym herludiasant, cymorth fi. Braidd nam difasant ar y ddaear, y minnau ni adewais dyrchmynion. Byw ha fi yn ôl dy drigaredd, felly y cadwaf dystiolaeth dy enau. Bydd y bendit Duw ar iair sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn eto unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod yma i di ac i geisio dy wyneb, i foliannu dy enw ac yn gofyn o Dduw ar ei ti'n helpu ni yn hyn. I ni yn diolch ein bod yn gallu dod at dy orseddfa'n cyn gwybod ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac gan ein bod yn dod trwy ei heiddiannau ef, i ni yn gweddio y bydd ein mawl yn dyrchafu enw'r arglwydd Iesu Grist. Goriwch pob enw arall o Dduw i ni yn rhai sydd wedi cael y fraint o fwynhau amryw freintiau trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn gwybod y dylsem fyw ein bywydau mewn modd sydd yn dangos ein diolchgarwch. Ond o Dduw i ni yn cyffesu mor aml, nid yw hyn yn wir. Nid yw ein bywydau yn dangos ein gwerthfawrogiad. Nid yw ein bywydau yn dangos ein bod yn ddiolchgar am yr holl fendithion yr wyt ti wedi pentyrru arnom. Ac i ni yn gofyn i ti fadden ni am hyn. Ac yn gweddio ar ei ti i weithio yn ein plith mewn fath ffordd y byddwn ni yn dyheu am cael dyrchafu dy enw di yn ein geiriau ni, yn ein meddyliau ni, yn ein gweithredoedd ni, yn ein hamser ni, yn ein doniau ni, beth bynnag sydd gennym y byddwn yn dyheu am cael rhoi'r cyfan i dy ogoneddu di. O Dduw, maddau ni nad yw hyn yn digwydd yn ddigon aml ac yn gofyn i ti felly i weithio mewn fath ffordd y bydde ti yn dwy ni yn ein tynnu ni at y man hynny yr wyt ti yn dymuno i ni fod. I ni yn cyflwyno'n gwlad i ddofal di ac yn gofyn i ti ar ti drigarhau unwaith eto wrthym ni. O Dduw, Sul arall wedi mynd heibio, wythnos arall o weld y byd yn mynd yn bellach ac yn bellach mewn i dywyllwch ac mewn i bechod ac i anghrediniaeth. Ac o Dduw, i ni'n gweld y blant yn efelychu'r byd, i ni'n gweld hynny yn ein bywydau ni'n hunan. Wrth i bob wythnos fynd yn ei blaenau, ni'n teimlo bod y byd yn cael ei ddylanwad arnom ni. Ac yn gofyn i ti o Dduw i ddychwelyd i'n plith ar ei ti tywallt y lan ysbryd arnom, ar i ni weld y modd yr wyt ti'n gweithio ymhlith dy blant, yn ein dwyn i'r man honno lle yr ydym yn dy ogoneddu di ym mhob dim. Ac yna o Dduw y byddwn ni yn cael gweld y ffordd yr wyt ti yn dwyn pobl ata ti dy hun. Ni yn gofyn i ni cael gweld y dyddiau hynny. Ni'n gofyn y byddwn ni'n cael gweld y dyddiau hynny yn fuan, lle bydd tyrfaoedd o bobl yn dychwelyd i wrando ar dy air. O Dduw, y byddant yn cael yr argyhoeddiad honno wrth iddynt efallai eistedd lawr a gwrando neu'n darllen am newyddion y byd, ac wrth weld gwacter a chreulondeb a chasineb y byd yma, y byddant yn gofyn beth yw pwrpas bywyd, beth yw pwrpas dyn ar y ddaear yma. Pam fod y byd wedi troi mor bell oddi wrth bethau, pam fod y byd mor greulon, pam fod y byd yn llawn twyll a chelwydd. Ac wrth iddynt ofyn y cwestiynau yma, ni yn gweddio Dduw, y byd ysbryd yn ei harwain nhw i'r mannau hynny yn ein gwlad ni, y pryn llefydd, ond y man a lefydd, lle mae dy air yn cael ei ffregethu'n ffyddlon, ac y bydde di yn ei dwyn at y ti dy hun. I ni yn gofyn o Dduw felly ar ei ti weithio yn rymus unwaith eto yn ein plith. Yn y dyddiau blin yma, y byddwn ni yn cael gweld y modd yr wyt ti yn trigarhau wrth im ni fel dy blant ac wrth y bydd pobl yn edifarhau o'i pechod ac yn dod i bwyso a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist.
Felly o Dduw, bendithion hamser ni yma, i ni'n cyflwyno'n hoedfa ni at bobl ar hyd a lled o wlad ar y diwrnod arbennig hon. I ni'n gweddio ar i ti bendithio dy bobl, ar i ni deimlo ac i wybod fod y bresenoldeb yn agos i ni, ac y byddi di'n unerthu ni yn ein haddoliad, y bydd y cyfan yn dwy'n clod i ddenw di. Trigarha felly nawr wrthym, a bendithio'n hamser, i ni'n gofyn hyn trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni gan i emyn rhif 45. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengyl sanctaidd. Hallelujah. Amen. Emyn rhif 45, gewn ni sefyll i'w chanu.
Fe ddaw yn testyn o Psalm 119 ac adnod 81. Psalm 119 adnod 81. Diffygiodd fy enaid am dy iachawdwriaeth wrth dy air yr ydwyf yn disgwyl. Mae salmydd trwy fywyd wedi gwynebu pob math o brofiadau, pob math o dreialon. Dweud y gwir, gellir dweud popeth y byddwn ni yn ei wynebu, a siwr o fod mwy. Dwi ddim yn gallu meddwl am unrhyw beth brofodd y salmydd yn ei fywyd sydd gellir dweud, wel, dwi wedi profi rhywbeth gwaith na hynny ac dwi ddim wedi profi fel hyn. Siwr o fod bod e wedi profi yr emosiynau, yr erledigaethau, y siomedigaethau, y profedigaethau, yr iselder, pob math o brofiadau y gwynebodd y salmydd. Ond fan hyn, ni'n darllen am gyfnod sydd yn arbennig o isel, a'r disgrifir y rhan hon o'r salm, fel gellir di ddisgrifio fel cyfnod hanner nos ar yr enaid, fel i fod y cyfnod fwyaf tywyll yn ei fywyd, neu math yna o adeg pan ei fod mor dywyll. Mae'r Cristion wastad yn gallu dwy'n cysur o salmau ac gellir tystio i brofi treialon tebyg i'r salmydd mewn sawl achlysur yn ein bywydau. Ac mae'r Cristion yn aml yn teimlo'r iselder enaid yma, y wynebau Dafydd. Ac mae llawer o bethau yn ddyddiol yn dod ar ein traws yn dydyn nhw, sydd yn achosi yr enaid i ddigaloni. Falle nad ydyn ni yn cydnabod hynny, ac i ni ddim yn dweud hynny bob tro pan ni'n sgwrsio â phobl, ond petawn ni'n onest, mi fydde llawer un yn gorfod tystio i'r ffaith ein bod yn mynd trwy cyfnodau lle mae e'n isel ar yr enaid. Ond y cwestiwn yw, sut i ni'n ymateb i'r digwyddiadau, cyfnodau yma fel y salmydd? Ac i ni'n darllen am y modd mae'r salmydd yn delio gyda'r cyfnodau yna. Ac felly ni'n dymuno mai dyna fel fysa ni fel Cristnogion yn ymateb hefyd. Ond hefyd gellir dweud am y profiad cyntaf hynna o profodd y Cristion, y profiad, yr cam cyntaf o ddod yn Gristion, wrth i berson ddod yn Gristion, ac yna yn parhau yn ei bererindod fel Cristion. Efallai bod yna rhywun yma sydd yn yr adeilad, efallai'n gwrando yn gallu uniaethu ar salmydd, efallai bod yna rhywun sydd yn profi iselder enaid, oherwydd gwacter y byd. Nawr, mae'n sicr mi fyddai'r Cristion yn gwynebu sawl achlysur tebyg i hon fel yr oedd y salmydd yn ei wynebu fan hyn. Ond yr hyn ni gorfod dweud yw bod bob un profiad byddwch chi'n cael ei ddisgrifio fan hyn, byddwn ni'n dweud, wel, ewch yn ôl at y diwrnod cyntaf honno, yr eiliad cyntaf, yr eiliad hynny pan deithon ni o dywyllwch i oleuni, yr eiliad deithon ni allan o angrydiniaeth i ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Yr adeg hynny, yna mi fyddwn ni'n gallu dweud bod yr salmydd wedi profi rhywbeth tebyg, ac dyma yw profiad y Cristion. Ac efallai bod yna rhywun yn profi yr iseldau'r enaid honno, y gwacter y mae'r byd yn ei roed i chi, ac i chi'n gweld o'ch cwmpas y gwacter sydd yn y byd, ac efallai bod hwnna wedi peri yr enaid i fynd yn isel. Ond efallai hefyd oherwydd eich cyflwr pechadurus eich enaid chi. Falle mae dyna beth sydd wedi achosi yr iselder yma yn eich calon. Wel, beth bynnag yw mae yna wersi yma i'r Cristion yn hefyd i'r un sydd ar fin dod yn Gristion. Yr un sydd ar drothwy dod i gredu. Yr un sydd ar fin camu trwy'r drws fel petai. Gellir dweud yma yna gyngor fan hyn sydd yn para gyda chi trwy weddill eich bywyd. Ond beth dwi am wneud fel bob prynhawn Sul yw i gyflwyno yr efengil i chi ac i gyflwyno'r hyn sydd yr ffordd mae'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio yw'r ffordd o ddod allan o'r byd i deyrnas Duw, neu ddod o dywyllwch i oleuni, neu ddod o angrydiniaeth i ffydd. Dyna yw pwrpas ein hoedfaon, yw i gyflwyno ffordd iachawdwriaeth. Ac felly, yn edrych ar y salm yma, yr adnod yma yng nghyd-destun felly, diffygiodd fy enaid am dy iachawdwriaeth, wrth dy air yr ydwyf yn disgwyl. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar llewig yr enaid,
ac yna ceisio yr enaid ac yn olaf iachawdwriaeth yr enaid. Wel, yn gyntaf, llewig yr enaid. Yn aml, y mywyd Dafydd byddai wedi dod wyneb yn wyneb a phrofiad fel hyn. Adegau pan yr oedd y gelynion yn amgylchynu, ei deulu ei hun yn troi arno. Brenin Saul allan am ei waed. Bydde sawl adeg yn ei fywyd, bydde'r iselder yma'n ei daro. Ac byddwch chi'n meddwl, wel, i ni meddwl am ein problemau ni, ond i ni meddwl am yr hyn wynebodd Dafydd. Byddwch chi'n meddwl, wel, bydde iselder wedi bod yn ail natur iddo fe bron iawn, achos oedd yna gymaint o ddigwyddiadau, bydde'n ddigon i beri unrhyw enaid i fod yn isel. Bydde adegau, bydde fe wedi meddwl, pam fod hyn yn digwydd, efallai bod e'n gofyn hynny, ac ddim falle'n cwestiynu Duw, ond efallai yn meddwl pam fod Duw yn dod o hwn ar fy nhraws i. Beth ydw i wedi wneud sydd yn achosi'r trafferthion yma, ac efallai bydde fe wedi mynd i mewn i'w hun ac yn isel. Wel, mae'r Cristion yn sicr yn gallu tystio i hyn, adegau tywyll yn ei fywyd. Ond efallai bod rhywun yn profi'r cyfnod felly nawr, cyfnod o dywyllwch, lle nad oes unrhyw lygedyn o leini weld. Nid oes unrhyw ateb i'r argyfwng, ond nid yw hwnna yn bosib. Llawer, mi'n siŵr bod yna fwy na beth i ni yn tybio. Llawer un sydd yn gwynebu bob dydd ac yn meddwl sut fedra i fyw trwy'r diwrnod yma, sut fedra i wynebu diwrnod arall. A'r holl siomedigaethau, yr holl ddigalondid, yr holl iselder yma. Ond yma i ni am ddisgrifio'r camau cyntaf y Cristion, hynny yw cyn dod yn Gristion, efallai yn dweud, yn drist iawn, nad oes na lawer i bob ymddangosiad yn ymddangos fel i bod yn agos at y cyfnod yma. Dyw e ddim yn ymddangos felly nag yw e. Efallai beth ni'n byw canrif yn ôl, efallai byddwch chi'n gallu dweud roedd yna bwrpas i brygethu ar adnod fel hon. Rheini oedd mewn iselder ysbryd oherwydd argyhoeddiad o bechod. Ond i ni'n gweld na nawr, nag un. Ni'n gweld digon o iselder, ond i ni'n gweld llawer o iselder o dan argyhoeddiad o bechod. Does dim llawer felly. Dydyn ni ddim yn byw mewn cyfnod felly. I ni'n dymuno petawn ni. Mi fydde fe'n hyfryd petai'r iselder cyffredinol yma oherwydd diffyg pwrpas i fywyd. Falle bydde hwnna yn cael ei drosglwyddo i iselder ysbrydol. Mi fydde yn achos i lawenhau. Ond dydyn ni'n mynd i weld ond efallai bod yna rai o leiaf yma. Falle bod neu falle rai, un neu ddau falle byddai'n gwrando sydd yn agosau, sydd wedi dod at y cyfnod yma. Neu, falle pwy a wyr i ni'n gweddio, falle bod ni'n agosau at y dydd, pan fydd mwy yn dweud bod eu henaid nhw'n isel oherwydd argyhoeddiad o bechod. Ac yn yr byd i ni'n byw yn nawr, gyda'r recordio a'r we ac yn y blaen, y bydde modd i rywun i wrando ar y neges hon ymhen blynyddoedd pwy a wyr, efallai mewn cyfnod o fendith. Mae'n 10 mlynedd efallai pwy a wyr, efallai bydde rywun yn gallu mynd nôl a gwrando ar y neges i gan y salmydd iddyn nhw, eu bod nhw wedi o'r diwedd ddod i iselder enaid oherwydd eu pechod. Efallai'n dod, fel mae'r salmydd yn ei ddisgrifio fe, diffygiodd fe enaid am dy iachawdwriaeth. Ar yr unig waredigedd oedd ar feddwl Dafydd oedd un o law yr arglwydd. Doedd dim diddordeb yn unrhyw fath arall o fuddugoliaeth. Be bynnag oedd yr achlysur oedd iselder ar y pryd, doedd beth bynnag oedd yr unig ateb o Dafydd yn dymuno oedd gwaredigaeth gan yr arglwydd. Byddai'r arglwydd yn dod ac yn agosau ato. Cymaint oedd y tywyllwch yr iselder yma, mae Duw oedd yr unig un oedd yn gallu ei helpu. Ac dyna'n dymuniad ni, bydd yna ryw rai yn cydnabod hynny. Mae dyna'r unig ateb tuag at eich iselder chi. Does dim byd arall yn helpu. Falle bod yn helpu dros dro, ond dyn nhw ddim yn helpu. Ond bydden nhw'n dod fel y salmydd, mae dyna'r unig beth. Diffygiodd fe enaid am beth? Am help? Nac e. Diffygiodd fe enaid am ryw orffwys o'r problemau me? Nac e. Diffygiodd fe enaid am i'r erledigaeth mae beidio? Nac e, dim byd o'r fath. Be mae'n dweud yw, diffygiodd fe enaid am dy iachawdwriaeth. Nawr, oes na unrhyw un wedi dod at y man yma. Y cyfnod gellir disgrifio fel hanner nos ar eich enaid. Yr adeg fwyaf tywyll. Yr adeg lle chi'n meddwl does dim ateb, does dim goleuni, does dim gwaredigaeth, does dim helpu. Mae'r sefyllfa mor ddi.
I rai ar y cychwyn. Amgylchiadau falle sydd yn peri y teimladau yma. Hynny yw, hyd yn oed y rai sydd yn dod i geisio yr arglwydd, efallai dydyn nhw ddim ar y cychwyn, efallai mae amgylchiadau sydd yn peri hyn, digwyddiadau. Mae llawer yn ei wynebu, fel Dafydd, ofnau o'r gelynion oedd yn ei amgylchynu. Oes na rhai, dwi'n siŵr bod yna lawer yn mynd i'r gwaith bore fori ac yn ofni mynd i'r gwaith. Faint sydd? Faint o bobl sydd yn ofni mynd i'r gwaith? Oherwydd bod yna rhywun yna sydd yn greulon iddyn nhw ac yn gas siarad tu'n ôl i cefn. Mi petai'r ffigwr yn cael ei rhoi lawr yn wirioneddol felly, mi fydde fe'n anferthol o ffigwr. Mae yna rai sy'n achosi anhawster i chi yn eich gwaith ac maen nhw'n ddiflas yn mynd i'r gwaith ac mae'r iselder yn dod i fewn. Dwi'n siŵr bod yna lawer yn gwynebu felly. Ac mae'n real iawn ond yw e. Mae'n dod â digolondid ac iselder. Gan dydyn nhw ddim yn gwybod beth gall helpu. Fe allai fod yn rhywbeth arall sydd yn cychwyn yr iselder yr enaid mae'r hanner nos. Fe allai fod siomedigaeth. I chi wedi disgwyl gwell gan gyfaill efallai. Ac yna'r siom. A maen nhw wedi'ch gadael chi lawr, a maen nhw wedi troi arnoch chi, a chi wedi clywed falle rhywbeth maen nhw wedi dweud amdanoch chi, ac o'ch chi'n meddwl bod nhw'n ffrind, o'ch chi'n meddwl byddwch chi'n gallu ymddiried yn nhw. Ond mae rhywbeth wedi digwydd i chi'n gwybod na fedrwch chi ymddiried yn nhw. Ac mae'r siom, ac chi'n meddwl, beth yw pwrpas bywyd felly? Os mae'r unig ffrind oedd gen i, neu'r un o'r ychydig rai, ac maen nhw yn siarad tu'n ôl i fy nghefni, ac felly mae'r iselder yn dod i fewn. Efallai mae rhywbeth felly sydd yn arwain at y teimladau yma. Profedigaeth ond ydy hwn yn digwydd i bob un. A mae hwn yn arwain yn aml at iselder. Cyfnod o dywyllwch. Mae hwn yn rhywbeth profiad real fe fi pob un ohonyn ni'n wynebu. Pan fi rhywun agos i ni yn gadael y byd yma ac yn mynd i dragwyddoldeb ac mae'r ymdeimlad yma o derfynoldeb ac i chi'n meddwl mae'r iselder yma'n dod i fewn. Ac mae'n gyfnod o dywyllwch ac mi'n siŵr bod rai yn meddwl sut fedrai wynebu bore fori a'r bore wedyn ni wedi mynd trwy'r fath profedigaeth. Dyn nhw'n gallu dychmygu sut mae bywyd yn parhau. Ond nid yw'n wir i ddweud bod y tywyllwch yna yn ddi iawn. Ni wedi disgrifio sawl sefyllfa ofnau yn y gwaith, ofnau yn y teulu, siomedigaethau, profedigaeth. Ond nid ydyn nhw gyd yn gyfnodau tywyll iawn. Ond mae hyn hefyd yn gallu arwain yr enaid i weld tywyllwch henaid ei hun. Ac i chi yn gweddio y byddai hyd yn oed bod yn amleserus ac dwi ddim yn beth braf i bobl fynd trwy'r cyfnodau tywyll yna, ond o leia os yna bwrpas iddo fe byddwch chi'n gweddio bydd hwnna'n arwain iddyn nhw weld tywyllwch ei henaid, achos o leia os maen nhw'n dod i weld tywyllwch ei henaid ei fod fel cam yn agosach at y goleuni, ond i lawer dydyn nhw ddim a maen nhw'n aros yn yr iselder yna ac y mae bywyd yn ddiflas. Ond i rai y mae yn peri bod nhw'n dod i weld eu henaid eu hun. Ac wrth wynebu treialon bywyd, wrth ddod ar draws y treialon a siomedigaethau, maen nhw'n gweld gwacter bywyd. Gweld nad oes cadernid sicrwydd yn y bywyd yma, a fod popeth mewn bywyd yn sigledig. Does dim byd gallwch chi ddibynnu arno mewn bywyd. Allwch chi ddim ddibynnu ar eich iechyd, allwch chi ddim ddibynnu ar eich swydd. Pwy sy'n gallu dibynnu ar eich swydd? Does dim un ohono ni, hyd yn oed os ych chi wedi arwyddo rhyw ddogfen neu gyfreithlon ac ych chi wedi dweud, wel, fyddai'n cael y swydd yma, mae 2, 3, 5 mlynedd nesaf yma. Dyw hwnna'n ddim byd arno bapur yw hwnna, os oes rwy'n eisiau cael gwared ar chi, fe fedrwn nhw'n wneud hynny. Does dim byd yn sicr, ac felly falle bod hwn yr ansicrwydd yma o fywyd yn peri fod yr enaid yn mynd yn isel. Falle bydd hwn yn y diwedd yn arwain yr enaid i weld i bechod ei hun. Ac wedi iddyn nhw cael gweld siom yn y byd, maen nhw'n cael siom ynddyn nhw eu hunan, bod yr arglwydd trwy'r ysbryd glân yn agor i llygaid i weld eu cyflwr, i weld eu pechod, ac nawr maen nhw wedi gweld lle gynt yr oedden nhw'n beirniadu'r byd ac yn dweud, edrychwch sut mae'r byd wedi fy nhrini, edrychwch sut mae fy gydweithwyr yn fy nhrini, edrychwch sut mae fy nheulu yn fy nhrini, edrychwch sut mae fy ffrindiau wedi fy nhrini, ac i chi'n cwyno ac yn dweud, edrychwch arnyn nhw, ac maen nhw'n warth ac maen nhw wedi peri'r iselder, ond efallai o'r diwedd chi wedi gweld eich hun, ac ydych chi'n cael eich siomi yno chi eich hunan, a chi wedi gweld eich pechod, a chi wedi gweld, dwi ddim gwell yn nhw.
Dwi'n union os nad yn waith na nhw, ac mae hwnna wedi peri fod yr enaid wedi cael ei taflu, wedi cael ei hyrddio mewn i'r tywyllwch yma, yr hanner nos ar yr enaid. A ofyn, os na rhywun wedi cyrraedd y man yna eto. Gellir dweud mai dyma yw gwir hanner nos yr enaid. Pan daw'r enaid at y man yna, ni all fynd yn fwy tywyll. I chi wedi gweld y gwacter y byd, i chi wedi gweld gwacter eich enaid eich hun, i chi wedi gweld eich pechod, ac i chi wedi gweld pa mor frwnt yw e, ac dydych chi ddim yn hoffi'r hyn i chi wedi weld, ac mae'n dywyll. Mae'r yr adeg yma, mae mor dywyll i rai, mae'r cyfnod yma bwlch yr argyhoeddiad, mae'r cyfnod yma o argyhoeddiad o bechod yn gyfnod tywyll iawn. I rai mae'n para 5 munud yn yr oedfa. Gellir dweud, maen nhw wedi dod mewn i oedfa am y tro cyntaf yn eu bywydau nhw, maen nhw'n gwrando ar y neges, mae'r ysbryd ar waith, agor eu llyged, mae'r ymdeimlad o eogrwydd yn llethol fel mynyddoedd byd, ac yna o fewn munudau, maen nhw'n clywed ar y fengil, maen nhw'n edifyrhau a chredu, ond eto i chi gallu dweud, mae'n real ac mae'n iawn. I eraill, yn rhagluniaethau Duw, mae'r rhai mynd trwy'r hanner nos yr enaid yma, sy'n para wythnosau, misoedd. I rai, mae'n para blynyddoedd. Mae'r tywyllwch yma'n para blynyddoedd. Dydyn ni ddim yn gwybod pam bod hynny'n wir, pam bod Duw yn caniatáu fod rhai yn profi argyhoeddiad o'r tywyllwch yr enaid am gyfnod byr, ac yna'n cael llawenydd yr efengil, ac yna eraill am blynyddoedd. Ond felly mae dyna sut y mae Duw yn gweithio. Ond yr un yw'r peth yn ei hanfod. P'un ai mai 5 munud yw e, neu 5 mlynedd. Y cyfnod yna pan ych chi'n gweld eich pechod. Efallai fod yn adeg pan ych chi'n cofio nôl. Ac ych chi'n cofio pechodau ieuenctid. A Psalm 25:7, na chofia bechodau fy ieuenctid, na'm camweddau, yn ôl dy drigaredd, meddwl di amdana, fer mwyn dy ddaioni arglwydd. Dyna fel oedd y salmydd yn cofio nôl am bechodau ei blentyndod ac yna ieuenctid, ac yma'i cywilydd ganddo fe. Ac o nunlle fe ddaw'r atgofion yn ôl, ac maen nhw'n eich condemnio chi, ac efallai bod chi yn mwynhau eich hun yng nghwmni rhywbeth, a mae rhywun yn dweud rhywbeth ac yn sydyn iawn, a mae'r atgof yn dod yn ôl i chi. O, falle rhywbeth o'ch chi wedi meddwl, neu rhywbeth o'ch chi wedi wneud, neu rhywbeth o'ch chi wedi ddweud, neu wedi wylio, neu wedi gwrando, neu beth bynnag oedd hi. Ond mae atgof o rhywbeth o'ch chi ieuenctid, ac mae'n eich condemnio chi. Mae'r atgof ei hun yn dweud, yr wyt ti'n eog, yr wyt ti'n bechadur, ac mae'n eich taflu chi'n isel. Ac mae'n gyfnod tywyll iawn. Does dim dadl ganddo chi. I chi'n eog, yr ydych yn ei weld yn eglur, am yr hyn yw e, i chi wedi torri cyfraith yr arglwydd. Efallai bod y cyfnod isel yma yn gyfnod mor boenus. Chi'n meddwl, o ble dath yr atgof yna? Ac mae'r argyhoeddiad ma'n ddwfn. Ac yna daw i go, falle hyn a ddywedwch chi rhyw weithred arall. Neu rhywbeth na neithoch chi, rhywbeth dylsech chi fod wedi wneud, ond doeddech chi ddim wedi wneud e. Mae'r cyfan yn dod yn ôl i chi ac yn eich condemnio chi. Cymaint felly, fel mae'r salmydd yn ei ddisgrifio, mae'r enaid yn diffygio, neu ar fin llewygu. Cymaint o anobaith yn yr enaid. Yna chi'n teimlo'r bywyd yn llifo allan o chi. Fel chi roed wedi llewygu, mae e'n brofiad ofnadw yn diwedd. Chi'n gallu bod yn sefyll na un eiliad ac yna chi'n teimlo'r corff yn newid. Mae'r ymdeimlad yn y wyneb, chi'n teimlo fe yn eich pen, chi'n teimlo'n ben ysgym, ac chi'n gwybod, chi'n gweld y llygaid yn mynd, a chi'n gweld eich hunan yn simsanu nôl ac ymlaen, ac yn sydyn iawn, os chi'n sefyll, fyddwch chi ar y llaw, os chi'n eistedd, fyddwch chi'n syrthio drosodd, neu be bynnag, ond fe fydd y corff fel petai yr holl fywyd yn diflannu ohono fe, mae'r gwaed yn llifo i fewn, mae'r croen yn mynd i edrych yn welw, ac chi'n meddwl, beth sydd wedi digwydd, a cyn i chi wybod, i chi wedi llewygu, mae'n deimlad ofnadw. Yr eiliadau hynny cyn i chi lewygu hynny yw. Mae'n deimlad afiach, i chi'n gwybod, a chi ddim yn gallu atal y beth. Falle, bydd yna rai ond chi'n trio gwneud rhywbeth fel cadw moch awyr iach i'ch helpu chi tynnu chi nôl. Rhywbeth ddiod o ddŵr, rhywbeth i ddod ar bywyd nôl, i'ch deffro chi allan o'r llewig. Ond mae'n deimlad afiach, mae'n deimlad erchyll, i chi yn gwbl ddiamadfer fel bethau i helpu chi hunan. Ond mae'r salmydd yn dweud, diffygiodd fy enaid. Mae fel bethau ni ar fi'n llewygu, dwi mewn cyfnod mor erchyll. Mae'n ymlaen, adnod 83, canis ydw i fel costrel mewn mwg,
Yn y dyddiau hynny, y bag allan o ledr i ddal diod, os oedd yn cael ei osod yn hongian yn y babell, ac os byddai'r babell yn llenwi gyda'r mwg y tân, byddai'n bosib efallai i'r bag yma sydd yn dal y ddiod i gael ei ddinistrio oherwydd bod y mwg wedi mynd mewn iddo fe, mae'n troi'r bag i fod yn ddiwerth, yn ddi wedi sychu, mae'n grychiog i gyd. Does dim pwrpas y fe, dwi'n yn gallu dal diod dim mwy, a felly mae'r salmydd yn teimlo, cynnes ydw i fel costrel mewn mwg, dwi'n ddiwerth, dyna fel mae'n teimlo, ydych chi roed wedi teimlo felly? Wel, i rywun sydd ar fi'n dod yn Gristion, dyna'r union, fel maen nhw'n teimlo fel y salmydd, i chi'n teimlo'n ddiwerth, chi wedi gweld eich pechod, i chi wedi gweld eich rhagrydd chi. Yn yr eiliadau hynny, pinnau os da 5 munud o argyhoeddiad yw e, neu 5 mlynedd yw e, mae'r ymdeimlad hynny o deimlo, dwi ddim yr hyn o'n i'n meddwl fy mod i, o'n i'n meddwl bod i'n reit da, o'n i'n meddwl bod fi'n neis, o'n i'n meddwl bod pawb yn hoffi fi, ond nawr dwi wedi gweld beth mae fy enaid i fel, mae'n frwnt, mae fy ngweithredoedd gorau fel bratiau bydron. Mae'r salmydd yn teimlo mor isel. Gall enaid deimlo felly hefyd, un sydd wedi gweld y byd am hyn yw e, sydd wedi cael golwg o'i fywyd a'i bechod ei hun, wedi gweld fod ei weithredoedd gorau yn frwnt. Fe fydd rhywun felly yn teimlo. Os dim llawer yn teimlo fel hyn nawr. Os ych chi'n Gristion, ych chi wedi profi fe. Ond dydyn ni ddim yn byw mewn oes lle mae llawer yn dod i'r cyfnod yma'r hanner nos ar yr enaid, yn gweld ei pechod ar ei selder oherwydd hynny. Ond falle bod yna rai. I ni dal yn credu bod hyn yn digwydd, pryn yw'r digwyddiadau yn ein hoes ni, yn ein gwlad ni, falle bod e'n fwy mewn gwledydd eraill, ond yn ein gwlad ni, gwlad sydd wedi profi gymaint o fendithion yr arglwydd, eto i gyd i ni ddim yn gweld llawer, mae'r mwyafrif llethol. Os yn isel yn rhedeg i ffwrdd ohono fe, ac ddim yn edrych i weld beth yw cyflwr eu heneidiau nhw hunan. Mae'r iselder fel arfer yn dod o feio pobl eraill am eu diffygio nhw tuag atoch chi, ond dyn nhw ddim yn mynd â'r cam ymhellach i weld beth yw fe enaid i, a dyn nhw'n mynd i gweld eu pechod. Maen nhw'n troi ffwrdd o hwnna, mae'r balchder yna, ac mae popeth maen nhw'n trial cadw hwnna i ffwrdd, ond os na rai. Dyma i chi'r cam cyntaf, fel cerig yn mynd ar draws afon. Efallai chi wedi gweld afonydd yn cefn gwlad Cymru, a chi wedi gweld ambell i garreg fan hyn fan draw, ac pobl o dro i dro yn defnyddio nhw fel camau i gerdded cerig sydd yn sych ar y top, efallai'n lib ar y cyrion, ond ar y top maen nhw'n sych, ac chi wedi gweld nhw, maen nhw wedi camu dros nhw. Y cam cyntaf yna. Felly fan hyn, y cam cyntaf yna, sy'n rhaid i chi fynd trwy ddo. Mae rhaid i chi weld cyflwr eich enaid. Mae rhaid i chi ddod i'r hanner nos ar yr enaid. A oes na rhywun wedi dod i'r man hynny. Falle bod chi wedi bod yn y fes blynyddoedd. Eich bod chi'n isel eich calonau. Eich bod chi wedi gweld eich gwacter. Chi wedi gweld eich pechod. Wel, beth yw'r cyngor? Wel, gydwch chi ni symud ymlaen felly at ceisio yr enaid. Mae'r salmydd yn troi o'r tywyllwch yma mae ynddi. Cwestiwn yw, i ni gyd yn mynd trwy cyfnodau fel Cristnogion, i ni mynd trwy cyfnodau isel. Cwestiwn yw, sut i ni'n ymateb? Ond yn gyntaf, ni eisiau disgrifio'r un sydd yn ceisio yr iselder cyntaf yna, yr un hanfodol yna, yr un lle chi'n gweld cyflwr eich enaid chi. Beth yw'r cyngor? Wel, mae'r salmydd wedi troi o'r tywyllwch. O deimlo nad oes gobaith, mae'n troi at yr hyn sydd yn rhoi gobaith iddo. Dyna'r cyngor gorau, dyna y cyngor fyddwch chi'n rhoi i unrhyw un sydd yn ceisio. Mae'n rhaid iddyn nhw ddod i'r man o weld anobaith. Ac yn ei hanobaith, i chi wedyn yn pwyntio nhw at y gobaith. O dyma be mae salmydd yn dweud, diffygiodd fe enaid am dy iachawdwriaeth wrth dy air yr ydwyf yn disgwyl. Dyna'r cyngor, wrth dy air. Dyna le mae obaith, Mae yna anobaith, mae'n isel, diffygiodd fy enaid am beth, dwi angen yr iachawdwriaeth yma, a mae'n diffygio nes i fod yn cael, mae ar fi'n llywygu, nes i fod yn cael, a mae'n dweud, mae fy ngobaith i'n dod wrth y air, yr ydwyf yn disgwyl. Felly'r diffinio'r adnod hon fel un yn disgwyl am iachawdwriaeth yn yr addewid o'r Meseia yn yr Hen Testament. Mi fydden nhw'n gallu edrych am yr iachawdwriaeth yn y gobaith o'r Meseia oedd i ddod. Ond nhw'n gwybod oedd yr Meseia wedi addo. I ni'n gwybod na 1:41 adnod 10 am yr hon iachawdwriaeth yr ymofynodd ac y manwl chwiliodd y proffwydi.
Yr rhai a broffwydasant am y gras a ddeia i chwi. Yr oedd y proffwydi yn manwl chwilio mewn i'r mater o iachawdwriaeth o'r addewid o'r Meseia. Ac felly dyma beth fyddai'r salmydd yn dweud. Mae'n aros am y Meseia. Dyna beth oedd y proffwydi'n aros amdano. Yr oedden nhw'n aros am fab Duw i ddod. Oedd e wedi addo. Yr oedd Duw wedi addo. Fe fyddai'n anfon un i'ch achub chi. Un a fyddai'n dod yn unol ar y ddewyd i waredu i achub ei bobl. Roedd Dafydd wrth weld cyflwr y wlad, y pobl yn troi cefn ar Dduw, wrth weld cyflwr ei enaid ei hun, o dyheia am weld dyfodiad Crist i'r byd. Ond hefyd, mi fyddai'r deheuad yma, yng nghanol y deheuad am y Meseia, gellir dweud, mi fyddai'r deheuad iddo fwynhau bendithion yr iachawdwriaeth a addewir yng Nghrist, fel yr oedd pobl yr hen testament yn ei fwynhau. Yr oedd yn am agosatrwydd yr arglwydd. Teg atyn nhw, dyna beth oedd yn deheu amdano. Dyna tyrd a nerthaf i gad i mi deimlod y bresenoldeb, gad i mi deimlod y gysur a ofal o'n cwmpas i yr iachawdwriaeth yma sydd yno ti. A ydych chi wedi cyrraedd y man honno? O anobaith yn gyntaf, ond yna'r deheu am yr iachawdwriaeth sydd yng Nghrist. Ydych chi wedi dod at y man hynny? Neu ydych chi dal i chwilio am ateb arall i fodloni'ch enaid? Mae yna iselder yna. I chi wedi gweld falle mymryn o'ch pechod, ond i chi dal yn chwilio am atebion eraill. Ond na fyddwch chi'n dod fel y salmydd yn dweud dwi'n deheu am iachawdwriaeth sydd yng Nghrist. I chi wedi clywed am y waredigaeth, i chi wedi clywed am yr achubiaeth, i chi wedi clywed am yr ryddhad, i chi wedi clywed am yr heddwch yr enaid sydd i gael yng Nghrist. Ac mae'r enaid mor dywyll, i chi'n deheu amdano. Ond, fel ag yma hi nawr, does dim golwg ohono. Dyna'r broblem i fe. Mae yna lot o bobl yn y safle yma. Maen nhw yn yr iselder enaid dan yr argyhoeddiad. Mae yna lawer falle'n dod i'r pwynt yna'r cwestiwn o ble chi'n mynd o fyna. A fi'n siŵr bod yna lawer yn gallu tystio hyn. I chi falle'n deheu am yr heddwch. Ond fel ag yma hi nawr, ydy'r heddwch honno ddim yn agos i chi. Does dim golwg ohono. Mae'n bell i ffwrdd. Fel mae'r toriad y wawr yn bell o rai sydd yn sal yn y nos. Ac mae'r cyfnod hanner nos yn erchyll yn diwedd chi wedi bod yn sal yn y nos. Gan amla, os chi'n mynd i gysgu a chi'n gweld hanner nos ar y cloc, chi'n llawenhau, chi'n meddwl, mae gen i oriau i gysgu. Ond os chi'n sal, ac chi'n gweld hanner nos, chi'n meddwl, mae oriau i fynd. 1 o'r gloch, 2 o'r gloch, 3 o'r gloch, mae e'n bell, mae'r bore, mae'r wawr, mae e'n bell i ffwrdd, mae e'n fel bethau'n mynd i fod blynyddoedd i ffwrdd, mae'n teimlo fel oes. Gefalle bod chi'n teimlo felly i chi wedi profi argyhoeddiad o bechod ac yna i chi ddim yn gweld bod ateb. Falle bod chi wedi trio gwella chi wedi trio credu, chi wedi trio gwneud hyn a'r llall, chi wedi trio tystio, chi wedi gwneud beth mae Cristnogion yn gwneud, falle'n dod i'r cwrdd-gweddi, dod i'r cwrddau ac i chi wneud popeth mae Cristion yn ei wneud, ond does dim heddwch ac mae'r tywyllwch yma i chi yn cynyddu mae fel bethau mynd yn fwy ac yn fwy di arno chi ac mae'n mynd yn fwy tywyll a chi'n meddwl does dim golwg o leini, dwi ddim yn edrych o bod yn agos o unrhyw le. Ond mae'r salmydd, mae gan fo beth. Diffygiodd fe enaid am dealltwriaeth wrth dy air yr ydwyf yn disgwyl. Mae gair Duw y mae yn pwyso ar hwnnw. Achos mae'n gwybod fod gair Duw yn llawn addewidion sydd yn ei gysuro. Gy lawer heddi, hyn efallai ddim yn golygu dim. Wrth dweud wrth rai, a falle bod ni'n dod i gyfnod felly, petawn ni'n agosau y cyfnod o fendith, mi fydde dweud bod gair Duw yn gysur i chi, fydde rhaid ni esbonio iddyn nhw pam. Achos bydde ddim yn golygu dim byd iddyn nhw. Yn gyntaf, bydde ddim yn gwybod pwy yw Duw. Ac yn ail, bydde nhw'n meddwl, beth yw gair Duw? Pam fod e mor llawn cysur? Pam fod e? A mae rhaid ni esbonio'r peth. Bydde dim syniad yn nhw. Bydde rhaid ni egluro. Maen nhw wedi cael eu magu mewn cymdeithas sydd wedi gwadu bydolaeth Duw. A does dim syniad ganddyn nhw am Dduw, am ei berson, am ei nerth. Mae fe greodd y byd, mae e sydd yn gofalu am ei byd, mae ei fod yn rheoli pob dim trwy ei ryfedd raglennaethau. Does dim syniad gyda nhw. Byddai ni'n mynd lawr y stryd yma, mi fydden ni'n weddol sicr bydde bron pob un tŷ, byddai chi'n cnocio nhw'n siarad nhw, mi fydden nhw gyd yn dweud, does dim syniad gyda ni. Mae Duw sydd wedi creu y byd, mae Duw sy'n rheoli'r byd, mae fe
sy'n rheoli'r tywydd. Bydd dim syniad yn nhw ta bore fori, be bynnag fydd y tywydd, mae Duw sydd wedi anfon e. Fydden nhw'n meddwl, mae a damwain a hap oedd e. Fydden nhw'n gwybod mae Duw sydd wedi anfon y tywydd. Fydd dim syniad gan y bobl yma, os i chi mynd ar hyd y lôn ac yn mynd ar hyd daith, a bod yna draffig mawr ar y daith, mae Duw sydd wedi trefnu hynny. Maen nhw'n edrych ar y peth, na, cyd-digwyddiad yw popeth. Cyd-digwyddiad yw'r cyfan. Os chi'n deffro bore fori'n teimlo'n sal, bod nhw'n meddwl cyd-digwyddiad yw e, ac i chi'n croesi bysedd, na fyddwn ni'n sal. Mae rhaid i ni hyfforddi pobl i ddweud wrthyn nhw, mae Duw yn rheoli pob dim, fe sy'n darparu cyfan, mae'r rhagluniaethau'r byd yn gyfan gwbl yn ei ddwylo fe. Ac felly wrth esbonio yn earthyn nhw, allan ni ddweud hwn wrthyn nhw. Dyna pam ni'n dweud, pan mae Duw yn siarad am ei air, fod ei air yn bwerus, mae e yn bwerus. Os yw Duw yn dweud rhywbeth yn ei air, mae yna bwrpas iddo, mae yna gysur iddo fe. Dyn nhw ddim yn mynd i ddeall na, falle byddwch chi'n ei ddeall, ond yw'r mwyafrif o bobl ddim yn mynd i ddeall na. Ond mae rhaid nhw'n ddeall pam fod y salmydd yn dweud, wrth dy air yr ydw i fy'n disgwyl, pam wrth dy air? Byddwch chi'n meddwl, pam yn y byd ni'n mynd i disgwyl wrth air Duw? Achos mae Duw yw'r crewr y byd, a'i fe sydd yn sofran, fe sydd yn goruwch lywodraethu bob un sefyllfa. Ac pan mae Duw yn addo, mae e'n cadw ati a ddewid. Os yw Duw yn addo bendith, mae'n mynd i roi bendith. Os yw Duw yn addo barn, yna mae'n mynd i farnu. Mae gair Duw yn gwbl ddibynadwy. Mae'r rhaid iddo gadw ati air. Ac felly, dyna chi legedyn o leini llachar sydd i'r salmydd. Mae e'n gobeithio yn air Duw. Mae gair Duw yn llawn addewidion, ac felly mae e'n legedyn o leini iddo fe yn ei dywyllwch enaid. Wrth dy air yr ydw i fy'n disgwyl. Dyna lle sy'n rhaid i chi ddod i geisio. Dyna lle mae rhaid i'r enaid geisio. Pwyswch ar addewidion gair Duw. Darllenwch gair Duw. Gwrandewch ar bregethau am air Duw. Gwrandewch ar weision Duw. Yn esbonio ffordd iachawdwriaeth, mae e'n llawn addewidion Duw. Nid ni, Duw. Petai chi'n mynd i lawer o gapeli heddi, mae nhw wedi newid yr addewidion i fod yn rhywbeth od. Dwi'n siŵr beth yw nhw. Dyn nhw'n addewidion achos dyn nhw'n credu bod Duw'n gallu cadw at air. Ond pan dowch chi at air Duw, a pan dowch chi at gapeli sydd yn pregethu gair Duw yn ffyddlon, yna mae'r addewidion yna, pan mae Duw yn addo, dyma'r unig lle gellir cael cysur i'r enaid. Does nunlle arall gall roi heddwch i'r enaid. Mae gair Duw wedi addo dyfodiad Crist. Dyna be mae gair Duw yn llawn trwy'r Beibl i gyd, o Genesis i datgyddiad. Mae yn sôn am Iesu Grist yn dod i ddelio â phechod. Chymod yr hyn sydd yn peri chi fod yn isel eich pechod. Dyna'r broblem heddi. Mae llawn o ddamcaniaethau, ond yr hyn sydd yn achosi yr enaid i fod yn isel yw pechod. Pechod yr enaid a phechod pobl eraill. Dyna yw'r broblem. Yw enaid, yr enaid bechadurus. A fe ddath Iesu Grist i ddelio â phechod. Darllenwch y Beibl, a fe ddarllenwch chi, mae dyna yw cynllun Duw i ddelio â phechod, yr hyn sydd yn dod â chi'n isel. A dyna wnaeth Crist, cyflawnodd holl proffwydoliaethau'r Hen Testament, cyflawnodd holl ofynion y tad, trwy gadw'r ddeddf yn berffaith. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Mwyn i Iesu Grist gallu'n helpu ni, oedd rhaid fe brofi fod yn berffaith. Oedd rhaid fe gadw'r ddeddf. A dyna fe nath e. Fe nath e'r byd. A nath e fyw bywyd perffaith. Bydde fe ddim wedi gallu'n helpu ni petai wedi pechu unwaith. Achos petai wedi pechu unwaith, bydde wedi torri cyfraith Duw, a bydde fe'n dangos na fydde'n gallu'n cynrychioli ni. Ond fe gyflawnodd e'r ddeddf yn gyfan gwbl yn ein lle ni. Ac yna, mwyn ein helpu ni, rhaid i Dduw gosbi pechod, rhaid i Dduw i farnu pechod. A fe add Iesu Grist i'r groes, a cymerodd Iesu Grist y gosb yn ein lle ni, tywallodd Duw y gosb ar ei fab, am nid un person, ond am holl ei bobl i gyd, ei deyrnas i gyd, yr holl bechodau yna yn cael ei daflu ar Grist, a fe gosbodd e Crist am y cyfan. Felly fe mae'r salmydd yn dweud, pwyswch, ymddiriedwch ar yr addewid yma, ar addewidion sydd yng ngair Duw. Does dim lle gwell i gael cysur pan mae'r enaid yn isel. Un o fy hoff adnodau, Ioan 6:37, yr hyn oll
y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi, nis bwriaf efallan ddim. Os dowch chi at Grist, dyna be mae gair Duw yn dweud. Os dowch chi at Grist, ni fydd Crist yn eich troi ffwrdd. A pan ni'n sôn am ddod at Grist, mae'n golygu dod, nid yn chwarae o gwmpas, nid dweud, na i drio fe i brofi bod nhw'n anghywir, nid dod yw hwnna. Y dod yma yw dod dan bwysau euogrwydd pechod, dan argyhoeddiad o bechod, dan cyfnod hanner nos yr enaid. Pan i chi'n gwybod eich bod yn euog ac yn heiddi cosbedigaeth, ond i chi'n dod a chi'n clywed bod na iachawdwriaeth, bod na waredigaeth, bod na help, bod na heddwch i gael, ac chi'n dod at Grist, chi wedi clywed, mae gair Duw yn llawn ond fe, dewch at Grist. A mae'r addewid yw'r hyn a ddel at y fi nisbwriaf efallan ddim. Ac felly chi'n pwyso fel y salmydd ar air Duw. Chi'n pwyso ar ei air achos nid yw Duw yn gallu dweud celwydd. Dwi ddim yn gallu torri ei addewid Ac felly, os i chi'n dod at Grist, mae'n amhosibl i chi cael eich troi ffwrdd. Dyna'r addewid, dyna chi'r goleuni, dyna chi rhywun sydd mewn tywyllwch llwyr i glywed bod Iesu Grist yn dweud, os dewch chi ato fi, ni fyddai byth yn eich troi chi ffwrdd. Yna, mae'n fwy na llygedyn oleuni, mae fe rhywun yn troi'r goleadau gyd ymlaen. Mae'n gweld y cyfan, mae'n oleuni llwyr iddo fe. Pa mae rhywun ar fi'n llywygu, mae awel fechan o awyr iach yn rhoi hwb i chi'n dweud. Mae'n dod â chydig bach o nerth nôl. Neu falle, mae rhyw potiau bach dyn nhw'n da arogleion cryf. Mae rhywun ar fi'n llywygu, a maen nhw'n dod â rhywbeth allan sydd gyda rhyw arogl cryf iawn, a chi'n arogli fe, ac mae'n dod â bywyd nôl i chi. Wel, dyna felly yw'r adnodau yma. Pan yn y tywyllwch, mae addewid fel hon yn dod â gobaith i chi. Gai ofyn, ydych chi erioed wedi ceisio fel y salmydd? Adnod 82, y mae fy llygaid yn pallu am dy air, gan ddywedyd pa bryd ymdiddenu. Chi'n bod chi gallu dweud llawer o'r llygaid, dysgu llawer am rywun. Mae'n datgelu gwir gyflwr yr enaid. Yn y llygaid, chi'n gallu gweld gobaith, ond diwch chi? Chi'n gweld hynny, mae'n llawer un, chi'n gweld pan maen nhw'n dod i wynebu trystwch neu beth bynnag, chi'n gweld yn y llygaid, chi'n gweld anobaith, neu chi'n gweld gobaith, os chi'n gweld rhywun oedd llawn anobaith ac yna maen nhw'n cael gobaith, chi'n gweld yn ei llygaid, mae'r bywyd yn dod yn ôl, mae'r llygaid yn dweud rhywbeth, a chi'n gweld digalondyd yr enaid yn y llygaid. Beth i chi hefyd yn gweld? Mae'r llygaid yn gallu ceisio'r iachawdwriaeth, ceisio'r hyn a ddaw allan o dywyllwch. Salm 6 adnod 8, canes yr arglwydd a glywodd lef fy wlofain. Clywed llef yr wlofain. Mae'r llygaid yn crio, mae'r dagrau yn llifo, a mae'r arglwydd yn ei weld ac yn ei glywed. A ydych chi erioed wedi ceisio felly, tan bod eich llygaid yn pallu fel betai. Mae fy llygaid yn pallu am dair. Ydych chi wedi ceisio bron iawn fel bod eich llygaid chi'n pallu? I chi wedi mynd ac wedi gweddio ac wedi ceisio ac wedi holi ac wedi darllen ac wedi gwrando a chi'n gwrando wythnos i wythnos ac mae bron iawn fel bod chi ar fi'n methu, ar fi'n llywygu a mae'ch llygaid fel yn mynd i orffen gweithio i chi wedi ceisio gymaint. Does dim un amser yn agosach a doriad y wawr na phan mae'ch llygaid wedi ceisio yn brifo geisio. Parhewch i chwilio i air, pwyswch ar ei addewidion. Chi'n gwybod beth, mae mor agos felly os ych chi wedi dod i'r man hynny lle chi wedi ceisio a ceisio a ceisio, mae chi ar fi'n llywygu. Ond mae dal yn dywyll ar eich enaid, chi wel yn olaf, yn drydydd, iachawdwriaeth yr enaid. Diffygiodd fe enaid am dy iachawdwriaeth, wrth dy air yr ydwyf yn disgwyl. Mae fy llygaid yn pallu am dy air gan ddywedyd, pa bryd ymdiddenu. Chi wedi cyrraedd y man hynny. Pa bryd ymdiddenu. Falle bod chi wedi bod yn ceisio ys blynyddoedd. Ac chi'n gofyn pa bryd y byddu yn fy nghysuro. Pa bryd y bydd y tywyllwch yn diflannu. Falle bod chi wedi amau bod yn bosib erbyn hyn a chi'n meddwl, wel, dwi'n mynd i ddigwydd i fi. Falle bod chi wedi ceisio ys 2, 3, 4 mlynedd. Ac chi'n dweud, wel, pa bryd ymdiddenu?
Mae'r salmydd yn deheu am yr ymwybyddiaeth yna. Y wybodaeth, y sicrwydd fod yr arglwydd yn eiddo iddo. Mae am y cysur yna. Mae am yr iachawdwriaeth. Fel ganon ni gyda pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Dyna fel mae'n teimlo, dyna beth mae'r pob Cristion wedi profi pan yn dod yn Cristion, ac ers hynny wedi profi adegau tebyg, ond yn yr adegau hynny mae'n troi at addewidion yr arglwydd, ond chi sydd yn ceisio am y tro cyntaf, mae'n teimlo fel carchar tywyll di. Ond beth oedd ganon ni pan oeddem ni mewn carchar tywyll di? Rhoest un o leini nefol. Hallelujah. Amen. Dyna beth ddigwyddodd i'r salmydd, dyna beth ddigwyddodd fan hyn i'r emynydd. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, oedd yn ddi ar yr enaid, dan ar gyhoeddiad o bechod, o'n ni'n gwybod pa le i droi, ond fe roes di o leini nefol, fe ddath yr addewid am yr arglwydd Iesu Grist. Fe ddath y gobaith. O beth, mae amser y waredigaeth, mae amseru'r waredigaeth, mae amseru'r achubiaeth, mae yn nwylo yr holl alluog Dduw. Ac felly, dydyn ni ddim yn gallu esbonio pam i rai mae'n digwydd o fewn un oedfa, ac i eraill mae'n cymryd blynyddoedd. Ond i ni yn gwybod fod yr amseru yn nwylo Duw. Dyna beth i ni yn gwybod. Ond hefyd i ni yn gwybod wrth geisio ac wrth edrych amdano nes bod eich llygaid yn pallu, wrth aros a phwyso ar ei addewidion, wrth ddod at y groes. Dyna lle sy'n rhaid i chi fod. Y man lle bu Iesu Grist ennill y frwydr. Os ych chi am fynd i unrhyw le, ewch i'r man lle nillodd Iesu Grist y frwydr am y broblem i chi'n ei wynebu. Y man y mae yn agor drysau'r carchar fel betai. Os ych chi eisiau ffeindio drws i'r carchar tywyll di, mae'r drws wrth groes Iesu Grist. Ac wrth ddod ato, yn edifarhau yn cyffesu eich pechod, mae'r wyrth yn digwydd. Fe ddawr iachawdwriaeth. Chybod i lawer, maen nhw yn y carchar tywyll di yma, maen nhw'n clywed am y goleuni. Chybod beth, maen nhw'n aros yn y carchar. Dyn nhw'n neud y byd. Maen nhw'n ceisio, maen nhw'n edrych, maen nhw'n chwilio, ond maen nhw'n aros yn y carchar. Ond y cyngor yw hyn, pwyswch ar addewidion Duw, ymddiriedwch yn nhw, dewch at y groes. Ac wrth ddod, fe fydd yn maddau'r cyfan. Ac fydd y gwaed oedd yn llifo o'r groes, o'r arglwydd Iesu Grist, yn eich golchi chi'n lan. Ac chyma beth fe fydd yn eich rhyddhau chi o'r carchar tywyll di. Ac mae'n dod â goleuni'r Efengil. Mae'n dangos y ffordd yn eglur i chi wrth ddod. Fe fydd y fel betai'r golen dod ymlaen. A fyddwch chi'n gweld y ffordd. Mathew 11:28. Dewch at y fi bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog. A mi ais mwythaf arnoch. Dyna chi addewidion arall. Dyna beth mae salmydd yn sôn amdano. Dwi'n pwyso ar dy air, ar yr addewidion. Dwi'n pwyso ar yr arglwydd. Mae ei air ef yn llawn addewidion. Dyma un arall i chi. Dewch at y fi, pwy? Pob un sy'n flinderog ac yn llwythog ac i chi mewn tywyllwch yr enaid falle ni bod ys blynyddoedd ac chi ddim yn gwybod sut i cael ymwared o hyn ac i chi ddim yn gwybod sut i gael yr heddwch. Wel, yr ateb sy'n fan hyn. Dewch at y fi. Dewch at Grist. Chi sydd wedi bod yn agos at lywygu. Chi sydd wedi ceisio ac wedi edrych tan eich llygaid ballu. Chi sydd yn flinderog ac yn llwythog. Dewch at Grist. Dim ond ef gall roi yr echawdwriaeth yma i chi. Does dim un arall gall wir fodloni. Mae e wedi addo yn ei air. A mi a esmwythaf arnoch chi. Dyna esmwythad sydd yn yr Efengil. Mae e'n eich lleddfu'r boen. A mae'n cael gwared ar yr eogrwydd hynna. Mae'n delio â phechod. Mae'n delio ar diffyg heddwch. Ac mae'n rhoi bywyd tragwyddol i chi. Wel, pa beth am newch chi? A newch chi aros yn y carchar tywyll di. A newch chi ddod at y groes, at Iesu Grist. Diffygiodd fy enaid am dy iachawdwriaeth wrth dy air yr ydwyf yn disgwyl. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr addewidion sydd yn dy air di. Ac yn diolch dy fod yn ffyddlon i'th air. Yr wyt ti yn un sydd yn cadw at air. O Dduw, i ni hefyd yn gwybod ei fod yn amhosibl i ti dorri dy air.
Ac felly o Dduw i ni yn gweddio, bydd na rai yn pwyso ar dy air di, yn pwyso ar dy berson di, yn pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist ei hun, ac yn dod yn edifeiriol at y groes, ac y byddi di'n rhoi rhodd y ffydd i gredu. Te'r trigger ha felly nawr wrthym, i ni'n gofyn yn o tre enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 240, 240 o gariad anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint, cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed a chorff y farwolaeth sef pechod dan draed. 240 yn ei sefyll i'w chanu. Nawr bydd ei ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.